Ni sa bula vinaka tale mai, Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas celebrating 90 years. E yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Right. Na ika-12 ni siga ni vula oqo o Maji. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Ia, Vika Qalobula. Ei, qo Tade. Oi, na nomudou famous. Famous qo na vakataki. Ia. Io, kevaka me vakavavalagitaka na yaca i De na veivakatoka. My name is Demesi. Ia. If you wanna translate my name in English, right, it will be called Famous. Ia, e, vatoka, vakasaka kemuni, Michael. Michael. Bula vinaka Jekope. Jekope Rarawa, na turaga ni Daku mai Tailevu, right, vakabula toka ga vei Sefanaia mai Kadavu. Ia. Ratu Timoci mai Naruwai mai Bua. Right. O Viliame Batise, vata kei Naqumu mai Macuata. Bula, bula vinaka o Naqumu ko na koro, kerekere. Oi. Sa bula tale warai ni biuta mai kina ko dua na koma. Sa semata vata ga me Viliame Batise, mai Naqumu, mai Macuata, meu bula sia. Ia, sa toso sara na yabaki, sa vula tale o Maji qo. Io. Toso totolo ni gauna. Io. Meda na toso vata kei koya. Kevaka e sega, eda na qai kidacala ga. Sa tasira o gauna nona sivi tiko ya. Io. Na qai lai raici iko sobu tale mai, iko qai tukuna vei gauna. Kerekere, wawa mada. Meu, tukuna o gauna sega. Ia. Au na noqu gole tiko qo, iko ga vakatotolotaki iko mai, mo yaco mai na vanua. Au sa tiko kina qo. Dua tale ga na qito ko koya na vakayacora tiko nikua, macawa qo na matimi ni Drua. Qo me rau na vakasavasava tale kina kei na matimi ni Brumbies. I vei? E caka mai vanua tani. Io. O na nomudou kila tiko na rara. E sega, sa. Kemudou, kemudou na lako tale kina. Ko lako kina me tarai mai rua na vuka. Kaci qo, o vei tara qo dua na taro. Right. Ko na qito nei Chiefs vata kei Drua na siga Vakarauwai sa oti. Bau dua na gauna o bau lamaova na mai kea mo E, ratou bese ni solia vei au. Sa tukuna ratou vei au. Keitou a vakatovotovo. Au a kacivi koya, na gauna so bene kina. Au a kacivi koya vana control room, au tukuna vana mai qo. Na veitalanoa sa oti mai. Qai cici na turaga qori. Keitou vakatovotovo, keitou vakatovotovo, qai tukuna o ratou vesi, o ratou na cicivaka na soqo levu qo. Tukuna Davis, stay aside. Stay aside, take your phone. Photo ring. Veitaba, veitaba. Sa qai vuni leqa. So, me dua na gauna me ratou rogoca mada o Waisele Serevi vata kei ira na kai valagi ratou ya. O, ya, na Karibeka, i rara ya. Kevaka me vaqi lama o tacimu qori vana mai Lautoka. Se bera mai qo. Dua. Sa loloma bibi tu mai o ira kece mai Lautoka, vinaka vakalevu sara na dau veivakadredrei tiko ena veiyakavi kece sara, au sa warai ni vei, au raici koya tiko, vaka au siseva iko sara tiko. Na kena rairai. Warai, na rairai ni kumina. Io. E vaka tiko vei au dua na veitavi ko sa tubu na ku. E leqa gona ni veikotia. Io. Sa na oti ko mataka. Io. Na kumi e sega ni dau koti vana ikoti. Io. Na kumi e dau vakayagataki kina na itoro. Na itoro, raica. Bula na nomu itoro. Ni sa toro, me da toro vinaka me savasava. Sauvsauvutaka qai. Na cava ko toka qori ira? Ko na cava na yacana ko toka? Ko na yacana ko na taka ni butubutu. Oi. Vaka na isivi ni venikau. Butubutu, butubutu, na sapna. Taka ni butubutu. Io, totoka kemuni tu, vinaka vakalevu sara ni savasava vinaka ni bulabula. Vaka e dua tale na kena rairai. Io. Ni vavo toka na taka ni butubutu. O kemuni mo ni sa biuta tu ga na ra. Sega, kila na savasava, e dua na ka e boi vinaka. Right. Na savasava, e dua na ka e rairai vinaka. Cleanliness is next to godliness. Yeah, na savasava, e tarava na Kalou. Io. Cleanliness is next to godliness. Vaka na kumi na Qo na dirtiness is next to Satanness. Vinaka vakalevu sara tu ga, vakanuinui vinaka tu ga vei Momo Vagaji. Momo Vagaji. Vaka tale kina vei Baby Shark. Ko mera na gone ni Lomalesau. Dua na italanoa, talanoa toka vei Nonoa. Io. Au na qai, na vaka tiko, na vaka tiko. Na vaka tiko na italanoa, talanoa mai Lomalesau. Qo na italanoa, buli ga mai na italanoa qo na Siga Tabu ni Tamaqase qai oti ga na. Io, o koya ga e talanoataki nona tataliu. O koya ga e talanoataki tukana tale ga na italanoa. Oi. Eda na sa vaka tiko na nomudrau vuli. Ia sa set tiko ni sa rogoca tiko dua na gone ni Lomalesau tokatoka mai Tailevu. O koya sa yacana vou vua na retio qo. Ko na gone, Baby Shark. Sa dina. Qo na nomuni itokani ko na gone Baby Shark. Io. Sa dina. O ni sa rogoci koya tiko ni sa, au sa vakatarai koya tiko me sa vosa vakalailai. Va na retio na macawa sa oti, macawa qo. Au sa vakatarai koya me sa on-taka na mic, me vosa vakalailai va na mic. Nomu sa vakatarai koya. Au vakatarai koya. Iko talimu. E dodonu mo na, iko sa na vosa vakaviti. Io, au sa na taura tu. Tu vakatarai koya, to allow him. Kevaka e cavuti vakabua na vosa ena vakatarai koya na. Vakavei? E rua tiko na ibalebale vakatarai koya, au vakatarai iko qo. Vakava. Ke dua tale. Ke dua tale. Au solia vei koya na galala. Io. Me sa on-taka na mic. Isa, ni dau tu na veiwekani rua. Cavuta mada vakabua na vakatarai koya, vakacava? Vakavei? Vakavei? E vakava ia. Vakava? Io. Ai mo vakatarai koya vakamalua. Io. Oi. Ke vakatarai koya vakaukaua? Vakava ia. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi ni Vakadromusiga nikua, ena sa totoka tu na draki ena yakavi edai. Io. Keitou vakabula tale vei kemuni na draiva ni tolili vakilai tu na traffic jam. Osooso ni gaunisala. Mai Lautoka na siga ya, keitou qai biu mai sa bogi. Io. Na siga Vakarauwai. 80. Sa via gala 80 tu ga mai. Qai keitou, na nodatou lori qo. E sega ni rawa ni over na 80 na speed. Ya na lawa. Na lawa sara ni highway Viti ya. Io. Na nona, sa qai postaki vei na tiko ka me siviti. Iko sega ni rawa ni sivita na 80. Na maximum speed limit. Io. Ena highway Viti iko cici ga na 80. O iko mada ga na siga cici tu mai na 120. 120 kua ni lasu. E sega ni rawa. Kevaka e dua e cici tiko na 80, 80 lako cake ena highway Viti, iko voroka tiko na lawa. Kena ibalebale o koya e voroka tiko na lawa, ko tukuna o koya me sa. Ni sa sini tu mo sa tukuna o koya me lako, lako sa mo ko vene. Ei, kakua ni vamusia tu na lawa, dou qai vesuka na domo qulu. The maximum speed limit ni highway Viti, 80 kilometers per hour. Sega ni rawa ni sivia. So na gauna ni highway tu vaya, baleta ni highway. Moce yadra, moce yadra. Highway, lala tu na gaunisala. Io. Sega ni rawa ni bau pasi mada ga me 91. Speed limit 80. Ni kaukaua ni bera ya, ni kaukaua ni bera ya, na 7 km ke me olo sara sere ni waraka. Ai, ai. Na cava sa via vakatotolotaka tiko mai vale? Keitou sa, au se bera mada ni kana na siga taucoko ya, na ni veiqaravi tiko i rara. Ia sa dau kele me olo sara sa voli babakiu. Rogoca, qai kele tu me olo sara sa oti na 10 na bogi. Alright. Keitou qai mai voli babakiu tu ya. Sa kele mai liu na nodratou van, nodratou, dua na matatimi Victoria Legend FM. Kele mai muri na neitou van. Au sa gole sara yani, keirau sa veikilai tu vata kei koya na turaga ni India koya na qai. O cei o Viliame Ligaqa? Viliame Ligaqa, draiva tiko koya mai na karua ni lori. Alright. Keirau qai sota na macawa sa oti. Oi. Tukuna o koya, "Ei, na mataqali vosa vakacava o cavuta vei au na Dredre Ga Mo Cegu?" O tukuna tu vei koya, "O cei o Viliame Ligaqa?" Vosa tiko na wekaqu. Io. Au na yacamu, au kila ni o curu mai CFL. 231 Waimanu Road, au kila tu ga na yacamu o Viliame. Au sega ni kila na yacamu karua o Ligaqa. Au sota sara na vosa au cavuta vei iko. Tukuna, "Pule, dua na ka sara noqu cudru." Io. Au draiva tu na lori ni kabani siga, noqu sa rogoca. Au vola sara ni vakona na dua na dau ni cina. O koya e draiva tiko na karua ni lori. Oi, na yacana o koya o Viliame Ligaqa. Io, Vili Ligaqa. Vosa tiko na wekaqu. Au sa qai kila tu ni koya na yacamu ikarua. Io. O Ligaqa. Io. Viliame Ligaqa na gone ni Vanua Levu. Right. Vakaitikotiko mai na Uluvatu, io, e Suva. Right. O koya e draiva tiko na karua ni lori. Sa ratou otataka o ratou na kedratou barbecue. Au qai kaya na fish and chips, 11 na dola. Lako ga yani vua na taukei ni barbecue. "Salam alaikum, Muslim." "Hey, marhaba, wa alaikum salam." Manggar special. Special. Tumar namba. Sele sara mo koya na namba. Bera tale ratou ni tolu ni, bera, au sa on sara na M-PAiSA. Fish and chips. Mai cacawiriwiri tale. Cacawiriwiri, cacawiriwiri. O ratou tale ga na van ni Liga. Qo mai olo sara, ko na bati ni gunu sala ga. Bati ni gunu sara. O ratou tale ga na van ni Ligaqa. E so tale ga vei ratou fish and chips. Sega ni bera sara. Yours, I already prepared yours. Okay. O Tifa, sa tu sara mai vaqo, o FM 96. Sa tu sara mata ni vanua ni barbecue. Kaci tiko mai o koya. Fish and chips, spicy. O ratou na tiko na van. Io, mai. Fish and chips, non spicy, not spicy. Sorry, sorry. Sa mai tukuna mai na spicy. Io, o Victoria, dabe tu o Victoria Legend FM. Na kena ya, ko spicy. Sega ni bera o Tifa. Fish and chips, io, spicy. E sa oti, 5 na miniti na MN. Se bera ni tukuna, sa sega ni bera. Naku, mai. Tara mai na kequ. Hey, thank you so much. Sa lako vua na neitou lori, dabe kana. Kana veimama sara tu ga na noqu kana. Sa voleka ni oti noqu kana, sa sega ni bera ni notify. O na ililo. Drau. Qori na kei Victoria. Au a tukuna vei Victoria me vakara na kena. Au kana ka mai olo sara ya, io, mai Sigatoka. Io. Me yaco mai Suva ni tauri vakagauna ni nomu cici mai, iko na veve cici tiko mai yaco mai Suva 2 na aua se 3. Io. Iko mo tukuna vei iko na taukei ni barbecue qori vei fish and chips qori mai olo sara. Fish and chips me qai vakalevu na waiwai. Vakalevu na waiwai, me levu na sobu. Au druka sara ni ratou sa kila o ratou na kedratou na ika ni o sa kana ilava tiko. Sega. Oi. Au kani mani siri kania na ika. Au kania ga na falawa. Au kania ga na falawa. Na rokete vata kei na tavioka vata kei na kena veg, e? Io, noqu lako mai loma ni lori. Kena veg vata kei ya. Io. O tacimu i muri, vata kei na tavioka. Raba, raba. Moce, moce lotu, ni. Keitou sa yaco qo i olo sara. Ni o tagi tiko, ni o tagi tu mai Lautoka, vodo mai. E cava qo rau cemi tagi voli me oti na tagi mata na vini yaqona. O sa rogoca ga na dabe tili, au kana tili, dabe tili, ko da dabe tili, sa rogoca ga. Keitou sa olo sara. Keitou sa cola sara. Macawa mai qo caqeta na yalewa, na qai lesu tale mai. E, cava, mai vakaitavi. Sa vei ratou tale ga na gang tale ga tu, a. Io. Mo vei Ilikini, vei Voroqo, vata na kere vei rau na cauravou ni Dreketi. Rau sema tu mai veka, vei Seido Calati, na Dredre Ga Mo Cegu, vakabula tale toka vei dua nodatou tau. Io. Mai Tavua Levu. Mai Tavua, tukuna o koya, sa loloma bibi yani vei kemudou, vinaka vakalevu sara. Na gauna sa dau lai traffic na oca ni yakavi. Io. Dau veivakamauritaki sara tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vakavinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Vinaka, ni sa bula vinaka tale ena sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiwau balabalavu vulavula, io, mai New Zealand, right, dou sa bula vinaka John Hastings. Donu vinaka. John, mai Hastings, Hawke's Bay, mai New Zealand, John Varawa. Exact. Uate, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Hastings, Hawke's Bay, mai New Zealand. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena itavi e qaravi tu mai na veiwau balabalavu vulavula. Right. Mai New Zealand. Dou bula vinaka tale ga, au tiko sara qo e Waikato, Hamilton. Qori. Right. Dou on tu ga na Dredre Ga Mo Cegu, vakanuinui vinaka sara tu yani Lolobu. Isa. Rasekaia Satavu. Isa, vinaka vakalevu mai Tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Paula Nayacakalou, qo dua na turaga ni Rewa. Right. Vata tale kina vei Tex, Skuda Sirikoso. Vinaka vakalevu sara sema voli mai na yakavi nikua, kei kemudou na lewe ni vuvale. Ei. Dei na vuvale. Io, vaka na manumanu ya rau kauta mai rau turaga na Nanoa. Oi, na siga Nanoa. Keitou se bera tiko ni mai Dredre Ga Mo Cegu, keitou qai sotava rau na turaga ni Rewa. Io. Rau na turaga ni Rewa qo, sega ni macala vei au cava rau cakava tu mai Lomaiviti. Vutia. Rau turaga ni Vutia mai Rewa. Dua vei rau na yacana o, wa, volai tiko na yacana. Na yacana o Inoke Seru. Leone Tasi, ai. Inoke Seru. Lena Tasio. Lena Tasio, io. Lena Tasio vata kei Inoke Seru. Right. Rau turaga ni Vutia mai Rewa. Alright. Rau vodo mai na waqa ni Lomaiviti. Ratou vodo mai na wavu mai Koro. Tukuna rau taiki na waqa me lai vakavodo mai na yanuyanu o Gau. Right. Ena wavu mai Qarani. Na gauna sa taucu mai kina na waqa me sa mai Qarani, me sa gole mai vaqo i Suva. Io. Biu ga mai vakalailai na wavu mai Qarani, tukuna rau qai vuka mai dua na manumanu. Alright. Manumanu vuka. Na manumanu vuka, nona vuka ga mai, tau sara ga matadrau. Io, ira sa na raica tiko na kena itaba va na Viti FM Facebook page. Na yaca ni manumanu qo na Kulavotu. Io. Io. Koya manumanu ni Viti. Right. Na roka na rairai vinaka sara ga. Tau ga vuka matadrau, sega tale ni rau vuka, rau sa toboka mai na manumanu qo. O ni na raica tiko na kena itaba, se na kena video beka sa tiko na Viti FM Facebook page. Io, io. E rau vakasaqara tiko na turaga e rua qo e dua na vanua me lai maroroi kina, baleta na manumanu qo na Kulavotu. Io. O koya e manumanu ni Viti. Right. E dau kana vuata vakalevu na manumanu qo. Right. Rau sega ni vinakata me rau vakavukaca de na qai lakolako qai lai mate, rau vinakata me dua na vanua me lai maroroi kina. Io. De lakolako. Era sa kawaboko tiko na noda vanua na manumanu iTaukei qo ni Viti, na Kulavotu. Right. O ni na raica tiko na kena itaba ena Viti FM Facebook page. Sa qai 5 na dola qo tiko kina na kena itaba na manumanu na Kulawai. Oi, Kulawai. Qo na Kulavotu. Oi, rau duidui o rau. Io, rau duidui o rau. Oi. Au na gauna sa tukuni kina vei au, ei, e dua na rua na turaga rau vodo mai va na waqa, rau kunea e dua na manumanu va na loma ni waqa, rau sa koto mai qo. Au nanuma sara ga de neitou manumanu mai Gau. Na kacau. Au noqu toro ga vaqo na manumanu, au raica sara na yavana, au raica ni sega ni vaka na yava ni ga, o e dua tani. Na manumanu na, kevaka iko na search-taka va na Google, na Kulavotu na yaca ni manumanu qo, manumanu iTaukei na noda vanua. Right. E vuka tu ga mai na yanuyanu mai Gau, vuka tu ga mai, ni mai wasawasa sara ga vuka mai kina. Vuka ga mai, tau sara dela ni waqa. Sa dina. Rau vakasaqara tiko na turaga ni Rewa e rua qo, dua na vanua me biu kina, me lai maroroi kina vakavinaka na manumanu qo. Rau talanoataka. Io. E sa na kawaboko tiko na noda vanua. Rau kaya na veiwekani e rua, ni gauna mai rau kina, rau sega tale ni saga me rau noqolo yani me rau toboka. Ko sa tu ga vadua. Tu ga vadua. Au sa vaqo, de lakolako tu beka mai dua na itukutuku se dua na. Ia sara ga o tamana levu. Qori e dua na itukutuku kei Viti. Tukutuku vunitaki mai. Ia, na rawa ni kila, baleta ratou mai na Kauvadra. Na tukutuku vuni ya, Mike. Ni era na ivakatakilakila. E na ivakatakilakila ni gauna, e? Kila na ruve vula, na gauna sa vuka mai kina. E vakatakilakila tu na manumanu era solia na vakatakilakila. Io. Na draki. Dina. Varau tiko mai vaqo na cagilaba, vuka mai na veimanumanu. Ia ni sa vuka mai na Kulavotu. Io. E dua na ivakatakilakila. Na cava na via tukuna na Kulavotu? Mo yadra tiko, Viti. Mo yadra tiko. Ei, e na vaka mai. Sa, iko raica na roka kece tu vua, damudamu, drokadroka, vulavula. Ia, rau sa kauta lesu tale na turaga naita na manumanu. Au sa raica ka qori, sa mai tawani tiko na tarasisi, I mean, na taga. Taga tarasisi me. Au sa vinaka, au sa tukuna vei rau, drau kauta, drau lai maroroi sara tiko vinaka, mo drau na kunea e dua na vanua, vaqo na Kula Eco Park ga. Right. Tiko sara mai Sigatoka. Rau ni drau kauta kina. Baleta sega ni dua na vanua tiko i Suva qo au kila ni rawa ni dau maroroi kina na manumanu. SPCA? Lai kau kina na manumanu, dua vei ira na vanua qo ra rawa ni lai maroroi kina. Me ra tara vakasala mada i kea, e? Ia, ia na manumanu ya na Kulavotu, laurai mai na loma ni waqa ena siga nanoa. Levu tale tu na veimanumanu e tu ena noda vanua, mai Taveuni, mai Vidawa, dau caka i kea na hike. Na rainforest hike, tiko na nodratou rainforest hike, e? Dau caka i kea, e tu ga i kea so na manumanu e sega tale ni tu i so na vanua i Viti. So na manumanu. Au raica ga na kena roka. Au dau raica ga na kena roka ni ra dau lesu, e lako ga i kea na kaivalagi. Roka cava? Roka lowalowa, vulavula, so na mataqali manumanu. Vaka sara tu na mokosari. Mokosari. Mokosari sara. Io. E sega, na dede ni vanua na veivakalougatataki ni Kalou ena noda vanua lomani qo Viti sa rui vuabale. Io, dina. E? Dina. Sa na manumanu tu mai Bua na cava? E levu na kena veimataqali, so mataqali da sega ni kokoroci. Kokoroci qori da kila. Au raica na, au vakavinavinaka vei rau na turaga ni Rewa qo ni rau maroroya na manumanu. Baleta o keda na noda ivakarau tu e Viti, dua ga na manumanu, mokuta, mokuta me mate. Io, io. Mokuta me mate, tevoro qori. Right. E vaka tu ya na noda ivakarau e Viti, io, vakavinavinaka. Ni so na ka e tu ena noda vanua e Viti, e dodonu meda maroroya. E yadra tiko Viti. Kakua ni musuka vakaveitalia na veikau era tu na noda veisaqata ni koro. Io. Baleta so na kau qori e sega tale ni tu so tale na vanua. Io. E maroroi me baleti keda e Viti na manumanu vuka, io, na manumanu qasi, sa na so tale na ka e vakamareqeti me baleti Viti. Io. Da maroroya sara vakavinaka baleta ni tu ga e Viti, e sega tale vaka na veiyasai vuravura. Sa tukuna tale tiko na manumanu ya mai ki na dua tale itukutuku me tukuna o koya ni sa voleka na gauna. Sa voleka na gauna ni. Na gauna ga. Kevaka ga iko kila, iko na rawa ni kila. Sa voleka na gauna, e yadra tiko Viti. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Tukuna o koya na gauna yalewa ya, na Kulavutu. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, au na vakabula tu mada ena yakavi ni siga nikua vei iratou na wekaqu mai na tikina o Tokatoka. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka. Bula, koro kece, vayadra. Sa vakabula tiko yani qo na loma ni tikina o Nakelo. Right. Vei kemudou na wekaqu mai Tokatoka qo, e rua na veiwekani dredre sara. Oi. Dou bula vinaka mai Nabitu, dou bula vinaka mai Vuci, mai Nakaini, mai Vanuadina, dou bula vinaka mai Lomanasau, mai Drobuta. Wainibokasi na tikotiko ni kai Jia. E warai ni dua na tikotiko mai Tokatoka, Wainibokasi. Bale ni bula. Bula vinaka turaga, ni bula vinaka na gone turaga na Tui Lomanasau. Right, right, right. Raica mada na gone ni Vanua Levu qo sa mai wilika me dua na tikotiko mai Tokatoka, Wainibokasi. Wainibokasi na tikotiko ni Kerala tale. Kelekele ni basi qori. Ia, vakabula tale vei kemudou kece sara na turaga tai, vinaka vakalevu sara. Totoka na veikorokoro, au sa lesu sara mai Lomanasau. Sa loloma, io. Na veikorokoro eso ni dau draiva taxi tu vaya. Dau kauta tu so na job na veikorokoro vaya i Lomanasau, veitale. Koronivuli, vei koronivuli. Raica na tikina o Tokatoka. E tiko so na koro keitou veiwali kina vakaca sara ga. Io. Eso e sega. Vakataka na koro Lomanasau, qo keimami veiwekani tale tu. Sa dina. Warai ni rawa ni keimami dau veiwali sara vakaca me vakataka na veitabani. Na vakataka ni keda ni veiwali ca, dodonu ni cakava, lai yaco sara vana cava. Me sa sota o Nakelo, o Vuci. Nakaile. Me sa sota o Nakelo, o Nabitu. Oi. Nakelo, Nakaile, Vanuadina. O. Tini ga mai na cava ya? E, au dua mada ga na siga, au duri tu na bus, ko na kila na bus stand makawa mai Nausori. Rogoca, rogoca, rogoca. Ni ga na gauna ya keirau, au se qai vakawati vou sara ga kina. Right. Au sega ni sa vakamacalataka vei neitou na veiwekani e tiko vei keitou mai Nakelo. Vata iratou mai Tokatoka. Au duri tu na bus stand makawa dua na siga me keirau voro qai na koro. Se o Mike na gauna ya. O Mike na gauna ya qo se qai via yabaki 20 vakacaca. Daru duri tu ya. Au tara kila ni sa saitaki au mai dua na marama ni Vuci. Ko na raici au ga mai qai mai vaqo i dakuqu. Nona qai ga mai dakuqu ga, qai sulu vakataga. Au cavuta tu dua na sulu vakataga, dua na bula sede. Au qai kila ga na ligana ni sa va mai qo noqu mata ni sulu vakataga. Anda, anda. Nona tara ga ya sa tara sara na ituki ni tabili. Oi! Tara ga sa boboko sara koya. Boboko sa donu titeke sara. Sa boboko toka sa vosa, a? Dou spoiltaki keitou tiko va na retio. Talanoa kece ga o talanoataka tiko va na retio. Tokatoka, tokatoka, tokatoka. Me macawa qo, ko ra ka qo iko sakitaka tiko. Right. Sa moica sara ga o koya. Titeke o iko. Moica, sa donu titeke sara. Wili, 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 wili. O neitou na sa vakaraici au, vakaraici koya, e. Vakaraici au, vakaraici koya. Oti ga relax taka sara. Ke ko kidacala iko sa qiqi na marama ni tokatoka qori. E bera ni qiqi o tokatoka sa qiqi tale o tua. A relax sara. Nomu cakacaka tiko qo. A relax sara o koya na ligana sa karoka. Bula vinaka na wekaqu. Isa, e na wekaqu, sa tukuna ko vei neitou na, isa na wekaqu, vosoti au sara. Au na marama ni Vuci mai Tokatoka, qo keitou veitabani qo. Vosoti au sara. Au sa gole gone, a qai sara o koya. Qai ga ko sa va mai qo neitou na vei au. Mekeli. O cei na yalewa ya? Se titeke ga. Jiteki. Au a sara mai vei sa. Sega, o na sa sega jiteki. Ko sa vaqota. Vosota sara. Io. Keitou dua na veiwekani dredre sara, o tokatoka vata kei na kelo, ya na marama ni Vuci, tokatoka mai na kelo. Raica ga na kena vakatobula vata yani, sa soto na kelo vata kei tokatoka oqo, era na vuruvuru levu oqo, rau na vakatobu i cu. Oi. Ui. A raica na kena kaukauwa vata ya. Jiteki sara. Oi, e koya me tarai iko sara va. Ia, a gona na kena kaukauwa. Vakataki kemudou ga mai Gau vata kei Vanua Levu, na dau sota. A ga na keitou veitabani, tokatoka vata kei na kelo. Io, qai vakacava na turaga ni Lomanisau ya? Ko na turaga ni Lomanisau, e bula vinaka Apo. Right. Vakarorogo tiko mai Lomanisau, tokatoka. Qo na italanoa ni sega. Awa tua, ni bera ga qori sa vanuinui vinaka tu ga vei Ju kei Miau. Io. Ni o dau takoso tale ni o Ju ga, Ju Coke. O Ju Coke mai Waivu mai Rewa, o talanoataki tokatoka tiko. Alright. Oh, yeah, yeah. Sa qo e yaco ga na Siga Tabu ni Tama ga siga oti. Ni bula vinaka na gone turaga na Tui Rara. Right. Mai Lomainasau. Dua na siga au na qai wavoki yani vei iko na koro, dua na qai lai gunu yaqona. Siga cava? Au na kila tiko ga. Keitou na qai gade tu mada i Lomainasau. Qo e yaco sara ga vua na vale ga nei Tui Rara, na Siga Tabu ni Tama sa qai oti qo mai Lomainasau. O Apo, o koya e dua na gone dau wavoki loma ni koro, e. Dau na vanua ga dau boi, dau gucu buibui na gone qo. Na gone ga dau boi cake na koro, dua na vanua sa caka na kana. A curu. Oi. Vata ya ko Siga Tabu ni Tama. Ia o koya dau nona sere taleitaki o Apo, ko me dau lagata na sere ni Lucky Dube. Oi. Sere ni laga sere tu ga mai na koro, sere ni Lucky Dube, kila o Apo. Siga Tabu ya, veisau toka o koya na sere. Sega ni lagata mai o koya na sere ni Lucky Dube, sa lagata toka mai na lala sere ni Celine Dion. Oi. I'm alive. I'm alive, ko na sere ko na I'm alive. Sa raica ga mo Tui Rara, a raici ko sara ni sa lagata tu mai. Apo, drau ni niu, drau ni via, tolo. Lovo. E, lovo. Lovo. Ia o Apo, o koya na takosova na vale nei vakatawa. Me qai lai musuka mai na drau ni via, vata kei na drau ni niu. Qai lesu mai o koya sa qiri tu nei vakaro, nei vakatawa me sa tekivu na lotu. Qiri tu o nei vakatawa mai Lomainasau nei vakaro, me tekivu na lotu. A takoso tu mai o Apo na drau ni niu vata na drau ni via. Ko na vale vei Tui Rara. Ko na vale sa la donu me maroroi na Siga Tabu. A qai qori tu sa caka lovo, caka lovo, caka lovo, sa kele lovo. A kele lovo sa ratou mai kana. Sa dabe tu mai cake o nona tata o Tui Rara. O na qase. A dabe mai cake sa ratou lali tu loma ni vale, sa dabe tale tu ga ko na gone qo o Apo. A ia sara mo na tamai Tui Rara. Apo, qai cabora dua na masu. Sa vaqo na ivakamacala ni qase. Kemudou na gone dou tiko qo. Io. Ena dua na gauna dou na yacova mai na stage qo ni dou sa na tama ni gone. Sa na marautaka na Siga Tabu ni Tama. Io. Dou a Sunday school, dou mataveitokani. Io. Yacova mai na gauna kemudou sa na turaga tama. Io. Ena dua na vuvale sa na caka vei kemudou na mataqali magiti vaqo. Io. Vosa tu ga vua o na qase qo sa takoso yani. Apo, dua na masu. Qai masu na gone qo, kauti iratou sara ga i lomalagi, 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 ra vuravura era. Turaga. Sivusivu masu. Turaga Jisu, io, na Kalou levu mai lomalagi. Vinaka vakalevu na nomuni loloma vei keitou na vuvale oqo ena yakavi vinaka edai. Keitou vakavinavinaka vakalevu. Sa qai tiko na masu sa balavu. Ni qase ni vuvale oqo, koya taimi ga ko nona kana, 12 ga me caka na kana. Sa balavu tiko na masu. A qai sa lai vakakona mo Apo nona masu vua na dua na kona. Turaga Jisu, na ivotavota ga o ni a vota vei Eparama vata kei Mosese. Io. Ni qai votava na vuvale oqo. A vaka mai qo na qase qo. E, gone, gone, gone. Io. O, mada na masu, o, mada na masu. Io. E dua na kakana kauta mai vale qo, mo veivotayaka na kakana. E dua na masu e warai ni vakaemenitaki. Na masu ni kana mai Lomainasau tokatoka mai Tailevu, ko na Siga Tabu e warai ni vakaemenitaki. A kala ga mo na qase, e, gone, gone, gone. O, mada na masu. Io. E dua na kakana kauta mai vale qo, mo sa mai veivotayaka na kakana. Betul, ko na drau ni via, betul, na drau ni niu. Sa lai. Bula vinaka Tui Rara, bula vinaka na vuvale, ni bula vinaka na gone turaga na Tui Lomainasau. Dua na siga o na qai gade na koro, datou qai lai gunu yaqona vakavinaka, qai datou qai lai talanoa vakavinaka. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years.